Herkese selam. Bugün bana gelen kötü yorumlarınızı eleştiriyorum. Hadi uzatmadan ilk yoruma geçelim. Bom gibi olmuş, seni sevmiyorum, linçliyorum. Burada sanırım ne yazmak istediğini az çok anlamışsınızdır. Ama bir de ne yaptığını yazmış, yani seni sevmiyorum, linçliyorum seni. Biz bunu anlamıyorduk kanka, teşekkür ederiz bilgilendirmen için. O belli ki yaşı küçük bu arkadaşım, o yüzden çok fazla eleştirmeyeceğim bunu. Hiç güzel olmamış, seslerini bebek sesi gibi yapmışsın, resmen en kötü bulduğum ses. Sanırım bu arkadaşın da Speed Up'ın ne olduğundan çok haberi yok gibi. Zaten haberi olsaydı yazmazdı diye düşünüyorum böyle bir şey. Saçma bir yorum, yani eleştirilecek bir yorum mu değil. Kendi düşüncesi. Ve GT yorumları kanalda en çok gördüğüm yorumlardan olabilir. Ben artık GT yapmıyorum arkadaşlar. Geri takip yapmıyorum. Ben artık kendi emeklerimle büyümek istiyorum. Küçük kanalken GT yapıyordum. Evet, 50 aboneyken falan yapıyordum ama artık yapmak istemiyorum. Böyle yorumlar da çoğalmaya başladı. Artık kanalda hiçbir zaman videoyla alakalı yorum değil de GT yorumları görüyorum. O yüzden de tam böyle yorumlar yapmayayım ama GT yapmıyorum. Bot gibi olmuş. Tamam. Oğlum tamam, güzel. Orijinalinden daha güzel, ne alakamalısınız ya yazan biri olmuş. Bakın, ben kendime yapılan bir hakarete tamam diyebilirim. Normal karşılayabilirim ama benim videoma güzel yorum yapan ya da hani beni destekleyen kişilere hakaret edilmesi asla normal karşılamam. Yani böyle yorum yaparsanız karşınızdaki kişi üzülür mü bilmiyorum. Ben olsam üzülmezdim açıkçası ama siz gerçekten kendinizi daha alçak bir seviyeye indiriyorsunuz. İnsanları sizi daha alçak bir seviyede görmesini sağlıyorsunuz. Kanalda da böyle yorumlar görmek istemiyorum. Zaten beni destekleyen kişilere aşağılayan yorumlar görmek istemiyorum. Bu yüzden böyle yorumlar yapmayın. Çok da umurumda, anladık en havalı sensin. Hava atma, sadece bir sesle olmuyor ve videolarına baktım, kullanmamışsın bu sesi. Bu benim, bu sesi kullanmadım. Bakın dikkat edin, kullanmadım ve ne oldu? Videoma gelen bir yorumdu. Sanırım bu yorumu yazanın ve bu yorum beğenen iki kişinin görme sorunları var. Yoksa asla bu şekilde bir yorum yapacağını zannetmiyorum. Başlığı okumadıysa da şey yapmış olabilir, böyle bir yorum yazmak durumunda bulunmuş olabilir ama ciddiye almadığım bir yorumdu açıkçası. Güzel olanı sıralamak yanlış, sevdiğini sıralamak doğru. Bu da benim K-pop tarihinde gelmiş geçmiş en güzel kadın roller videoma gelmiş olan bir yorumdu. Ben bu videoda kendime göre özel düşündüğümü belirttim. Ben Google değilim arkadaşlar. Ben video başında araştırılmıştır gibi bir şey yazmamışım. Eğer okuduysanız. Bu benim özel düşüncemdi. Eğer siz gerçekten böyle bir liste bulmak istiyorsanız gidip sorabilirsiniz. Google'da aratabilirsiniz. Ama yani bazı kişiler anlamamış bunu. Ve o şekilde yorum yapmışlar. Zaten anlasalar da böyle bir yorum yapacaklarını da düşünmüyorum. Ve bir tane süper zeki arkadaşımız da lise is the best, okey hayırdır demiş. Bu yorum da ilk okuduğum zaman gerçekten çok güldüğüm bir yorumdu. Çünkü çok komik bir yorum arkadaşlar. Lise fanlarının özellikle bu sanırım benim birisi yazdığı yorumdan da belli oluyordur. Bazı Beyblade'lerin liseyi her konuda en iyisi zannetmeleri gerçekten çok komiğime gidiyor. Bence benim için lisenin visuali hiç güzel değil. Tabii ki bir linkim ama lisenin visuali bence diğer üyelere göre birazcık düşük kalmış. Söylediğim gibi zaten bu video benim özel düşüncem üstüne yapılmıştı. Bu şekilde. Ve şimdi aşırı toksik bir yorumla karşınızdayım. Bunu Jenny yapsa bir şey demezsiniz. Ne var ya, her öyle yapan cringe mi oluyor Allah aşkına? Blackpink çıkış yaptı, herkes ötüldü, su yok. Şöyle ne var ya? Bu benim Ahyon'un izlediğim bir videoma gelen bir yorumdu. Ve ben orada Ahyon'un yaptığı davranışlar evet cringe demiş olabilirim ama bu yorumu yazan kişi isminden de anlaşılacağı gibi Ruby Jane ile başlıyordu. Yani Jenny fanı birisi, profil fotoğrafında da Jenny
vardı. Ve yorumda da diyor ki bunu Jen yapsa hiçbir şey demezsiniz. Yani belki de ilk defa gördüğü bir idolü savunmak için kendi idolünü kullanmış bu kız. Gerçekten bana yorum yazanların yaş kitlesi çok küçük. Ve ben bu yorumun da tutacak bir yanı olduğunu çok düşünmüyorum. O yüzden çok eleştirmeyeceğim. Gerçekten utanıyorum yani bu yorumu eleştirirken bile. Bu yorumu yazan ne kadar utanır birkaç sene sonra onu artık siz düşünün. Ve bir sonraki yorumumuzda hepsi sana bin basar Twice hariç. Hadi Ahyon'u anladım. Asya neden ya? Sensin yapmacık Ahyon'un ekstreli diyenler sözün yerine geçer inşallah. Kalp. Kalp. Ve yorumun sonuna da 2 tane kalp koymayı unutmamış arkadaşımız. Yani bu yorumun o kadar çok eleştirecek yanı var ki. Şimdi nereden başlayayım? Hepsi sana bin basar Twice hariç. Zaten benim bu videomda ısınamadığım idoller ve gruplar videosuydu. Zaten 3 tane şey koydum. Biri Twice, biri ESO, biri de Ahyeon. Hepsi sana bin basar Twice hariç. Zaten geriye 2 tane kişi kalıyor. Onlar da Asa ve Ahyeon. Ve yorumun devamında da diyor ki hadi Ahyeon'u anladım. ESO neden ya? Sensin yapmacık. Şimdi Ahyon'u anladım diyor ama ismi Mosties. Yani hem Mosties olup hem Ahyon'u linçlemek de bir garibime geliyor ama kendi sevdiği grubu linçlemek bilmiyorum yani. Elsa neden ya? Çünkü ısınamıyorum kıza. Sensin yapmacık. Tamam benim yapmacık. Ahyon'un eksi diyenler bu sözün yerine geçer inşallah diyor. Bu yorumun özeti de benim 4. sınıfta laf sokmaya çalışırken büründüğüm halin özeti gibi duruyor. Bu sözün yerine geçer inşallah. Yani next Sully'nin bizim olmamızı mı istiyorsun? Gerçekten çok garip. Mesela zeka seviyesi de çok düşük bir yorum. Sonunda da 2 tane kalp bırakmayı unutmamış. Sanırım spam atmayayım diye yapmış onları da ortamı yumuşatmaya falan çalışmış ama çok garip bir yorum yani. Gelmiş en garip yorum bu olabilir. Bu arkadaş da benim C-Idol'ın Not şarkısının çevirisini yaptığım videoya sapık yazmış. Normal karşıladım. Kadınları aşağılayan rapçilerden sonra ağır gelmiştir deyip geçtim. Evet videom bu kadardı. Biliyorum birazcık uzun oldu. İlk uzun videomda bu arada. Umarım güzel olmuştur. İnşallah beğenirsiniz siz de. Uğraştığım bir video oldu. Bu kadar. Görüşürüz.